Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer luf-ur de, Miqyaer lafkhoer nuisar of luf laer guiqlanq bif-eu ma. Iqnan ngar heugar-anr YouTube-anr paw live สด laer janr-eu yawbae pov pyeuf ma de. Ghawqmya pov laer janr haw ngae tiqjawr noeqtaq-eu lof-aer maqpyeuf ler nya nga. Aerkhawf ni-aq, iqnan nmr-aq, nymr pov jawr-aq pyeufler nya-euq dur laer noeqtmq ma de. Ngar jir haw sher, ngaq-euq ช่อง YouTube lafkhoer-anr ngar live สด luf gar-anr anrler nya maqanrler nya-eu maqsiq mir-a de. Aqdir aqma nar aryamq heulof smq smq-aer maqjawr mawf nya lawr. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, live สด-eu lafkhoer-anr yawmuiq muiq-aer le nya paq-aer ma. Anr-aq anrlar dzeur-euq nga. Mawrlar dzeur nga lawr, mawrlar nga de, laqkhaq caer mir-a. Tov nar, ngar ngaeq paq-aer ghae jeq ngar le dav ma de. Heugar-anr uvlanr nae hawlar nya taef-a, aqduimaf aqkaqzaq yawqghaq navluf-ur de. Nyataf nar ngar aryamq kharjav-eu lof-aer, ngar aryamq lavdov, aryamq yurdov nya-eu khar yurdov nya-eu lof ni-euq ngar ghae ghae-euq heugar ช่อง YouTube paw laf guiqlanq dawqmaeq-anr gharduq ngar janr ma laer laejae taq ma de. Heugar-anr tiqghaq anrlar dzeur-euq nga. Anrlar dzeur-eu yawqghaq navluf lawr, ngaq-anr bae live พ่นหลา laer bifnaeq nya mae de. Heugar Facebook paw janr-eu lof-aer lawr ler. Nar khoer taef-aer maqngeur, aqduimaf-euq cawq-anr bae cae laer janr ghae naeq lawr. Nawq-euq Facebook lafkhoer cae dav ghae naeq-a de. Heulof cae dav ghae naeq nar, yawmyaq ghaq laer urlar urlar, yawmyaq ghaq laer hawlar nya taef-a lawr. Nar heu nar beu ngar ngaeq mawf-eu ngar aermawf-eu jeq pyeuf ma de. Armyav nav tiq janrnya maqsiq. Aqjeq baqda mirnae nga nar YouTube lafkhoer-anr ardanq bae-eu nar myaqmyaq tiqpav nar aryamq 15 nav tiq laer meuq nar maqbif-a lawr. Aerkhawf ni-a ngar laejae laejae-aer le haw ma de. Aqmyan naqler nga laer khoermyan yageuf taef nga lawr ler. Yawbae pov baqda mirnae lawr, Facebook paw lof-aer maqdur-a. Facebook paw nar nawr battery maqjir keuvni naqliq tiq laf laf nyiq laf laf laer live สด nya nga. Aerkhawf ni-aq, YouTube nar ardanq bae ngae, ardanq bae ngae nar aryamq uicuiv laer bifcuiv naeqlaf lawr. Nar khoertaf nar maeqnan aqyawfmaf nae aqkaq bif-eu taf nar, ผู้ติดตาม laer nga lawr. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar tsawrhaq arpar ghaq-eu taf-aer dzaeqler maqsiq, armyav ghaq taf-aer dzaeqler maqsiq khoertaf nar naqliq tiq laf laf nyiq laf laf laer khawf ni-aq bif nya-eu jav mae YouTube paw lafkhoer lawr ler laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nymrcif ngar ngaeqlar-eu ngar maeqlar mawf-eu garkawv nar, aqduimaf-euq Kalizaq-eu daefjeq daefkawv taiq dawq mae aqter huq haw ma lawr. Taiq smq nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ laer nga de. วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, marmar ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, aqjox pyeuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngar ngaeqlar-eu laer ghae ma. Heu aryamq ngaeq jir-eu lof-aq, bala tiqsiq nyiq siq-aer ghaq ni ngaeq nya-eu garkawv laeqhmq lavsav taq-awr nae ngaeqluf ma de. Garkawv kawv nar dzeurlar ngae saqlaq tiqdeuq navnav, caeqsaef-anr bae jawr-eu armaf armur deuq lawr, saqlaq tiqdeuq navnav yawmaf-anr maeqnaeq-eu garkawv pyeuf ma lawr. Nar khoer maeqsaq ghaq-awr nae garkawv yawmuiq nya laer-euq noeq-eu baqda mirnae, aqduimaf Kalizaq mirkhanq doeni jawr-eu Kalizaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq janr taq-euq dawqtsuif pyeuf ma de. Nar heu nar beu Facebook paw, YouTube paw maeqdanq bae-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar, heugar bae urlar-awr nae ghaq caw bifnaeq laf-eu yawqghaq nav khoertav khawf ni-aq, guiqlanq huiq ma de. Haw naeqlaf-eu nar, cae naeqlaf-eu khoertav maqngeur lawr. Garjir ni caw bif caw damq naeqlaf-eu yawqghaq nav khoertav khawf ni-aq, guiqlanq huiq ma laer aer-eu ma. Ngaq-euq gar heu ghawqmanrni le dav nyani gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf yawq de lawr. Aqlaf hawq ni keuv naeqlaf yawq lawr. Ngaq-euq aryamq aqjeq aryamq pyeuf nga laer ngeur nar, taiq smq lawr, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ laer kur nga de. Aqdir aqmar marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv laer lawr. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv garkawv-anr taf-awr nae, iqnan ngaeq-eu yawbae pov pyeuf ma de. 40 50 pov-aer ghaq ni ngaeq nya jav-eu jeq mae lawr. Aerkhawf tiqjeq maqngar, awqlaw law-aer lof-aer le dav taef-a de. Jarlif ardeuv aqter uqguiq nae ngar ngaeq mawf mir-a. Yorhaq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 18-anr nae 19. Yorhaq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 18-anr nae 19 laer boftaq-euq mae. Mirtsaqzaq nawmaf-anr muirlar ngae, nawmaf-anr maqmuir minav-aer ngaq-anr jeqhuq muir-euq mae laer siqnya-awq. Nawmaf mirtsaq heu-anr taf nar, mirtsaq heu nawmaf-anr aqyawf-euq zaq lof-aer gaq taef-a. Aerkhawf, mirtsaq heu-euq lafkhoer nae nawmaf-anr ngar tserdov ghaq-euq ma. Mirtsaq heu-anr nawmaf maqpar taf mae. Khoermirnae, mirtsaqzaq deuq nawmaf-anr muir-eu mae. Mirtsaq heuzaq, mirtsaqzaq deuq maqaer mawf dawqtsuif nar, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq aqduimaf-anr muir-eu aqcawq dawq nar, aqduimaf-anr byae-eu laer boftaq nga. เกลียดชัง taq-aer dawq nar lawr, เกลียดชัง laer boftaq nga. Aqduimaf-anr byae-eu aqjeq baqda mirnae byae nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali aer-eu, mirtsaq-anr aqduimaf mirtsaq-anr maqbi taf ni aqyawf nae tserdov dzeur-euq baqda mirnae, mirtsaq-anr taf-eu tsawrhaq, shiqshaq jir-anr taf-eu tsawrhaq, yawqha nuikhanr nuilov dzoeqdzoeq-aer daefmawf-eu tsawrhaq deuq aqdui ha-anr byaelar taef-a laer Jarlif heudeuq lafkhoer tov-aer boftaq-euq mae. Nar, aqdui ha-anr byae khoer-aq, aqdui ha nuima bi lmr ni gharduq Yeqsur Kali aer-eu, Yeqsur Kali-anr aqtir huq byae dzeur-euq mae jeq. Teu baqda mirnae, aqcawq aqdui ha-anr byaelar ngaejawr, or, Yeqsur jir yadaq or-e laer, yawqhar yawqha ghaq bif bif-aer, Miqyaer-euq maeqnan caw tae ngae ghaq khar khar-aer bi daef davlef ni gharduq aqyawf nae ngaeqtaq-euq dawq pyeuf nga laer heugar-anr siqlar mae de. Nar heu nar beu ngaeqmawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq nar, aqdui ha mirtsaqzaq-anr taf nar, mirtsaqzaq deuq aqdui ha-anr gaq taef-a jeq. Aerkhawf mirtsaqzaq aqdui ha-anr byae nar, aqjeq baqda mirnae nga aernar, mirtsaqzaq naeq-aer maqtaf-aer Miqyaer nae tserdov lafkhoer aqdui ha jawr-euq baqda mirnae mae laer nga lawr. Tov durni, garkawv tiqkawv mawrlar-eu mae. Aqdui ha-eu daefjeq daefkawv mirtsaqzaq lof-aer daef nar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer daef nar, aqyawfmaf aqdui ha-anr gaqnaeq laf taef-a. Aqyawfmaf aqdui ha-anr ghoer naeq laf taef-a. Aqyawfmaf aqdui ha-anr cawq yawmuiq-aer cawq naeq laf mae. Aqdui ha-anr cawq yawmuiq-aer cawq naeq laf-awr, yawmuiq-aer ghoer naeq laf-awr, yawmuiq-aer gaqnaeq laf baqda mirnae, aqyawfmaf lof-aer maqbeugar-eu arbar mawrlar-euq mae nar, aqyawfmaf lof-aer maqbeugar-aer aqyawfmaf aqdui ha-anr gaqnaeq laf nar, Yeqsur nae aertaq-eu dawq-anr aqduimaf caeluf-eu mae nar, aqjox caeluf nga. Yeqsur Kali aer-eu, nawmaf-anr ngaq nae tserdov taq-euq baqda mirnae mirtsaqzaq deuq nawmaf-anr byae taef-a laer nga. Aerkhawf ni-aq, Kalizaq khawf geuf mirtsaqzaq jir ni ngaq-anr gaq mir-a or-e. Ngar khawf ni mirtsaqzaq deuq naeq-aer daef taf nya jawr taf nya mir-a-iq, daefdzoer nya mir-a laer ngeur-eu lof-aq, sharnoeq haw ghaq de. Nawr aqdir aqmar Miqyaer bidaef mawf-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq pyeuf ma laq laer ya sharnoeq-eu jeq pyeuf mae. Nar teu baqda mirnae nymrcif naqba tif tiqdawq ngaeqlar ma. วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ taq-iq dawq nar heulof-aer aer nga lawr. Aqdir aqmar maqngeur nar marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefzir, naqba tif garkawv tiqkawv iqnan yawbae pov ngaeq baqda mirnae aqjeq garkawv ngaeqlar nga laer ngeur nar, tsawrshaqzaq deuq smrmuiq bimuiq lar-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer nae tserdov lafkhoer jawr-eu aqgeu maqkaq, Miqyaer maeqnan caw tae tsawrhaq aqgeu maqkaq, tsawrshaqzaq khawf ni-aq smrmuiq bimuiq lar-eu. Tsawrshaqzaq smrmuiq bimuiq lar aer-eu teu nar, shiqshaq jir pawdzer-anr tafler-awr nae smrmuiq muiqlar-eu gar aer-euq maqngeur lawr. Jarlif ardeuv aqter-eu haw ma. Maqngeur nar nymr ngaq-anr bae ardzaeq-aer pyaerlar-eu dawq jav nga de. Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer, Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 5 laer boftaq mae lawr. Ngar gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngar aer gar narhaq sher. Jan-eu jeq lafkhoer smrmuiq muiq-eu tsawrhaq, smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bif-eu gharduq aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr bi urler-eu laer, mirtsaq heu khoertav daefluf-eu shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Aqkaq dawq gui-awr nae taq-iq dawq laer gui nar, uicuiv tanqpov sir lar-aer lof jav-eu baqda mirnae, yawkhav-aer mawf-eu shawrlar nya lawr. Taq-iq dawq nar laer boftaq nga. พระเจ้าได้ทรงเลือกคนยากจนในโลกนี้ให้เป็นคนมั่งมีในความเชื่อ Mirtsaq tanqkhawr khoertav yawdaef daef-eu khoer shiqshaq jir paw pyurshuir paw tsawrshaq shaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nae tser-awr, nuijan paw smrmuiq muiq-eu tsawrhaq bipyeuf lar mae laer aqcawq dawq nar teujeq marjawv ni boftaq nga. Tsawrshaqzaq smrmuiq bimuiq lar-eu teu-aq, Kalizaq-eu daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae. Tsawrshaqzaq smrmuiq bimuiq lar-aer khoer-aq, pyurshuir myawqganq jav myaq lar gar aerkeuv maqngeur. Nawr aqgeujeq jav myaq gar aerkeuv maqngeur. Aerkhawf aqgeujeq myaq gar aerkeuv nga laer nar, aqdui-euq nuima nuijan, nuijan, Miqyaer-anr jan-eu nuijan teu ghaq khavlar-eu gar, Miqyaer-anr jan-eu nuijan teu myaqlar-eu gar, Miqyaer-anr jan-eu nuijan teu tiqnan saer tiqnan daefpov daefpar lar-awr nae, aqcawq-eu gharduq guiqlanq pyeuf pyeuf-aer damqsiq damqsiq-aer Miqyaer gharduq gar mrnya gar khoergar-anr tafler-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae, Yeqsur Kali-anr mae narhaq lar-eu smrmuiq smrbaw zaqguq tiq ghaq jawr mae. Or, Sanqpaq-or, or, saqlaq lor. Aqjox jawr nae ngar mqmaq maqbyav zarzir maqngeur nar, aqjox jawr nae ngar Miqyaer mirkhanq zanya nmr laer narhaq ler ngae tiqjawr, Yeqsur Kali aernaeq-eu, Nawr-aq Miqyaer-euq zanrdawq bae mrcaw mrcaw daef ma lor. Khaqmiq taqsheu aqda aqma-anr yawzeu bawbaw-awr daef-awq. Smrkhof taqkhof jaqmyawf jaqmyawf maerjuir taqjuir laer dawq bae mrcaw ma lor laer narhaq ngaejawr, smrmuiq smrbaw zaqguq heughaq jeq laer aerkhof naeq nga Yeqsur-anr. Ngar-aq mrcaw mrcaw jawr-eu ma. Ngar yawzaq ngar nae dzawsiq-eu baqda mirnae, ngar daefcaw mrcaw luf ma Yeqsur de laer aernaeq ngaejawr, Yeqsur aer-eu, aqjeq lavpar aernaeq-a zaqguq heughaq-anr, Nawr maqmr byan-eu tiq hmq jav nga siq. Khoer aqgeujeq nga. Nawq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf anqdzae jir-awr, tsawrshaqzaq tiq ghaq lof-aer ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aer-eu mae. Zaqlanr Beqtuvluv caw tae-eu lof-aer, khoergawr-anr zaqlanr Beqtuvluv deuq caw tae-eu lof-aer, ngaq-euq maeqnan nawr jir caw tae lar-awq, ngaq-euq zaqlanr pyeuflar-awq laer aer ngae tiqjawr, smrmuiq smrbaw zaqguq heughaq yawduir maqaer noeqshaq-awr lawr, yawduir maqaer noeqshaq lafkhoer ghofdov ir-eu mae. Khoertav nar Yeqsur Kali aer-eu, khoertav nar zaqlanr zaqdeuq aer-eu, Tsawrhaq aqgeu aqbuq-ir jeq za nmr laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali jir ni ngaeqnaeq mae nar, Yeqsur Kali aqter-euq aqjeq laer ngaeqnaeq nga nar, lawtaw tiq mawr aqghawf-eu lafnaq-anr bae urler-eu shaq-eu navmaqtser-aq, smrmuiq smrbaw tiq ghaq mqtav mirkhanq-anr urler-eu khoer shaq dzaeq-eu mae laer mae nar. Nar khoermirnae zaqlanr deuq aernar, tov mar-aer aqsur aqbuq nya jeq jav la laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali maeqnaeq-eu, mirtsaq tanqkhawr khoertav nawr aqda aqma maqaer, zaqmiq zaqyo deuq-anr maqaer, pyurshuir myawqganq-anr maqaer, byaer dzaeq jir nya-awr ngaq maeqnan caw tae lar nya aqgeu-aq maqkaq, heuzir lafkhoer guiqlanq tiq yar bymr za-awr, aqkar karzir khawf ni-aq guiqlanq tiq yar bymr za taef-a laer Yeqsur Kali nae guiqlanq bif-eu jav mae. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-or, nuighaq taqbaq nuima taqcawv, tsawrshaq shaqnya-ir, pyurshuir shaqnya-ir, aqcawq lof-aer lo yawmuiq tae tae maqya ceu nya-ir, aqcawq lof-aer nymr yawhuiq maqjav nya-ir, aqcawq lof-aer gar yawmuiq maqjav nya-ir, aqcawq lof-aer tsawrganr maqanr nya-ir, aqcawq lof-aer dawqdae gha mawf-eu gar maqgha nya nya-ir, maqngeur nar khawf ni aqcawq lof-aer pyurshuir zmq gar ngar zmq maqjav nya-ir laer noeqshaq noeqshaq taqjawr. Aqjeq baqda mirnae nga, pyurshuir myawqganq jav-eu tsawrhaq deuq-aq, Yaqkov sanqbof lafkhoer khawf ni boftaq-euq mae. Aqyawfmaf pyurshuir myawqganq-anr maerjuir juir-eu jeq jav-eu baqda mirnae nuijan khoerghaq baq-ir luf nga laer Yaqkov sanqbof lafkhoer khawf ni-aq marjawv ni boftaq-euq mae. Teubaqda mirnae iqnan nawr hawnae ngar iqnan pyurshuir-anr pov hawr nae Miqyaer-euq mirkhanq-anr pov aqgeu jeq myaq dzaeq nya. Nawr hawr nae ngar yashar noeq-awr yashar sawr-eu mae de. Aqdir aqma nar Miqyaer-aq, pyurshuir-anr maqbi pov ni gharduq tsawrshaqzaq deuq-anr, pyurshuir-anr maerjuir maqbi juir ni gharduq tsawrshaqzaq deuq-anr, tsawrshaq shaqshaq-aer jawr ngae laqkhaq caer guiqlanq dawq oekeuv-awr, aqdui ha laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr bae hageuf-eu mae laer, Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni boftaq nga. Heu lafkhoer zifdan ni caw tae ghae-awq laer ngaeq-eu dawq pyeuf ma. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 20, Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 20. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr haw-awr aer-eu, Nawmaf shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirkhanq nawmaf-anr of-eu mae. Taq-aer dawq nar laer boftaq nga. ท่านทั้งหลายที่เป็นคนยากจนก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นของท่าน ท่านทั้งหลายเป็นคนยากจน ที่เป็นคนยากจนก็เป็นสุข Tsawrshaq shaq-eu, tsawrshaq shaqshaq jawr-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, nawmaf tsawrshaq shaqluf-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Yeqsur Kali heubeu uq-ir taq-eu jeq nya-iq, smrmuiq muiq lof-aer guiqlanq za tsawrhaq laer sawr nga mar-iq aqduimaf tsawrhaq beu maqngeur-a laq. Smrmuiq ngaeq-aer muiq, tsawrganr ngaeq-aer tsawrgor, pyurshuir ngaeq-aer jav teughaq guiqlanq yawkhav za nga laer aqdui ha aer-eu maqngeur lor. Aerkhawf Yeqsur Kali aer-eu tsawrshaq shaq-eu tsawrhaq deuq jeq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer taq nga. Or, zanqlar paq-aer mya de. Teubaqda mirnae Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq za-eu maqza-eu pyurshuir myawqganq lafnyir paw-anr taef-aer khoerganr taef-aer haw-eu gar aerkeuv maqngeur nga. Aerkhawf Miqyaer aqgeu gar haw nga nar, aqdui-euq nuijan, aqdui-euq nuima, nuinoeq nuidur nuima teu Miqyaer-anr arnavni anaeq le khoergar-anr haw-eu mae. Teubaqda mirnae Miqyaer-euq marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefzir-aq, aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr nae yadaef nga laer nar, tsawrshaqzaq deuq nuijan lafkhoer ghaq khavkhav-aer smrmuiq muiqmuiq-aer daefnya ni gharduq dawqpae taq-awr nae aqdui ha yadaef nga laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nar, Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 24, Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 24 laer boftaq mae. Aerkhawf nawmaf nymq-mr smrmuiq muiq-eu deuq yanoeq shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuikhanr jav-eu jeq nawmaf zadzeur jir-euq mae. Nawmaf nuikhanr jav-eu jeq nawmaf zadzeur jir-euq mae. Taq-aer dawq nar laer boftaq nga. วิบัติแก่ท่านทั้งหลายที่เป็นคนมั่งมี Coeq-ir deuq-ir jeq smrmuiq smrbaw deuq-anr keuv-ir-awq laer boftaq nga. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, เจ้าได้รับสิ่งที่เล้าโลมใจแล้ว. Aqjeq baqda mirnae tov-aer Yeqsur Kali aer nga laer ngeur nar, aqyawf nae par ngaeqtsaf taq-eu deuq nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawmaf nuima-anr yaler-eu jeq, nawmaf nuima-anr byawq gha ler-eu jeq, nawmaf nuima-anr panr ler-eu jeq nawmaf zadzeur-euq baqda mirnae, mqtav mirkhanq le ngae tiqjawr nawmaf luq-ir saer-ir-eu lawr, วิบัติ laer kur nga taeq dawq nar, coeqle civle-eu, coeqle deuqle-eu jeq keuvle taef-a laer Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu dawq heujeq-aer jav-eu mae. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-or, tsawrshaq shaq nga laer-aq teunav nar maqnoeq shaq, ghaq nuinoeq taqnoeq shaq. Tsawrshaq shaq nga laer nuinoeq taqnoeq shaq jer. Tsawrshaq shaq-eu teu aqduimaf nuinoeq shaq-eu baqda mirnae tsawrshaq shaq-aer nya. Tsawrshaq shaq-eu teu aqduimaf nuinoeq nuidur teu shaq-eu baqda mirnae shaq-aer nya. ความยากจนเกิดจากความจนทางความคิด Aqcawq dawq nar teujeq-aer nga lawr. Nuinoeq nuidur teu maqnoeq nya-aer maqnoeq bawq nya-aer shaq-eu baqda mirnae tsawrshaq shaqluf nga jer. Iqnan aqdui ha noeqbawq lar-awq. Saflar pawdzer-anr tafler nae noeqbawq lar-awq. Mirtsaq tawq-anr khoertav tsawrshaq shaq-aer daef nga nar tiqjeq maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer-euq lafkhoer-aq, ngar-aq smrmuiq smrbaw tiq ghaq pyeuf ma de laer nuima zifdan ni tsuvtaeq taq-awr, Jarlif gui, Jarlif dawq narhaq, guiqlanq shar-eu maqtsaev ler ni aqdui ha guiqlanq shar ler, yawqha zaqdeuq uvdeuq-anr shiqsheuq le ler-aer uqduq tanqnymr davler-eu maqnaq maqtsaev ler ni guiqlanq shar-awq. Nymq-mr โควิด-aer laer ya meuq maqle nya ngar nae, aerkhawf online lof-eu gar yawmuiq-aer pantaq-anr nae haw-awq lawr. Iqnan ngar jir ni Jarlif maeq teu jir ni pantaq-anr nae haw-awq. Haw nar guiqlanq za taef-a. Aqjeq baqda mirnae nga, teumae aqdui ha sharpov paq-aer ghae-eu, mirtsaq tanqkhawr khoertav sharpov paq-aer ghae-eu, mirtsaq tanqkhawr khoertav pyurshuir taef-aer sharpov sharpov bijawr-eu maqngeur. guiqlanq saflar pawdzer maqngaer ni aqdui ha yashar pov mae. Ngeur mae, pyurshuir myawqganq-anr aqdui ha yapov taef-a. Mirtsaq khoertav daef-eu jawr-eu lafkhoer daefnya dzaqnya dawrnya ni gharduq lawr, khanqsaer teunav nar tiqteq maqdaef nya ni maqya daef ni gharduq, Miqyaer jir guiqlanq bif mae de. Miqyaer-euq ghaqpyawq-anr dawqpae taq-awr nae aqdui ha mr nar, khoer aqgeu jeq pyeuf nga. Tserbymr tiqbymr yawshuif yawdawr dawr-aer damq nar, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof aqdui ha-anr shaevdav lef mae. Teumirnae Jarlif-eu Lurkaf sanqbof lafkhoer Yeqsur Kali nae smrmuiq smrbaw deuq nuima huiqhuiq-aer nuima ghawrghawr-aer, ngaq-euq mirtsaq dawqkawr khoertav lawnmr-anr panr-eu lafkhoer tiv-anr javluf ma, javluf mir-a. Ngar mirtsaq dawqkawr khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr ngar tiqjeq maqpar loq ma, Miqyaer-anr khawf ni maqloq ma laer noeqnoeq-aer daef-eu tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer yaq-eu dawq pyeuf mae. Taqdawq nar วิบัติ laer kur nga. Luq-ir saer-ir-eu cawv-ir-eu jeq smrmuiq smrbaw deuq-anr keuv-ir luf laer nga. Aqjeq baqda mirnae nga, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawmaf loq-eu dawqtawvluf yazir-eu baqda mirnae, mqtav mirkhanq-anr le nar lawr, aqyawfmaf tsawrshaq shaq-aer mae. Teumirnae iqnan aqdui ha tsawrshaq shaq-eu Kalizaq deuq yawqghaq navluf-or, smrmuiq smrbaw nar aqduimaf-euq aqkaq-anr cae smrmuiq smrbaw arnavni baw ma aerkhawf ni-aq, mirtsaq tanqkhawr khoertav-euq smrmuiq smrbaw nav-aer maqkeuv nga lawr. Aqyawfmaf arlam lam jav, arsae lam jav, armuir lam jav laer jav nga. Aqduimaf aqkaq-anr cae jav myaq duidui-awq ni aryar lam laer maqngeur nar maqjav dur lawr. Aqpar lam keuvni jav keuv laer ngar khawf ni maqgaq haw-a siq. Teubaqda mirnae, mirkhanq mirtsaq tanqkhawr khoertav nae sheuqcaev-eu nar, aqduimaf aqkaq deuq-aq tiqtiv-aer keuv ngae jawr tsawrshaq shaqluf nga siq. Aqjeq laer khawf ni-aq, nuijan taqshaq laer le. Shiqshaq jir paw-aq, pyurshuir shaq nga laer-aq, aqduimaf-euq saflar paw nuijan teu taqshaq. Nuijan ghaq khavkhav-aer smrmuiq smrbaw mirtsaq khoertav jav-eu smrmuiq smrbaw arlam arlam jav-eu navmaqtser aqdui ha smrmuiq smrbaw baw. Aqjeq baqda mirnae nga uqshoe ardanqbae gar gui-eu lafkhoer-awr nae, Jarlif ardeuv mawrlar nar, Miqyaer-euq mirkhanq tsawrhaq pyeuf-eu mae jer. Miqyaer-euq mirkhanq nawmaf-anr of-eu mae laer nga. Teubaqda mirnae, mqtav mirkhanq-anr le ngae jawr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr le ngae jawr, aqdui ha pansoerni yajawr ler-eu aryamq lafkhoer jav mae laer ngar ngaeq-eu dawq pyeuf ma de. Jarlif ardeuv, arsiq saqler ardeuv, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 3. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 3 laer boftaq-euq mae. Nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mirkhanq pyeuf-eu mae. Heugar aertaq-euq nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq aqcawq dawq nar, บุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณ guiqlanq saflar pawdzer tiqjeq navnav maqbyan nya, tiqjeq navnav maqkuf nya laer lawr. Maqbyan maqkuf nya laer saflar pawdzer maqbyan maqkuf nya laer yawqha yawqha siqnya-eu tsawrhaq deuq aqgeu maqkaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae jer. Aqjeq baqda mirnae nga nar, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq gharduq mqtav mirkhanq jav-eu mae lawr. เพราะว่า เพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา Aqjeq mirnae nga laer nar, mqtav mirkhanq aqyawfmaf gharduq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv nuinoeq nuidur lafkhoer pyurshuir shaq nya laer sharpov navmaqtser, guiqlanq saflar pawdzer tsawrshaq shaq nya laer ya sharpov mae. Ghovshaw taef lawr, pyurshuir shaq nya laer aqdui ha laejae laejae sharpov nawr tiqghaq navnav-anr dzaeq naqliq, mqcif saerghanr cae lar ngae, naqliq 12 laf-anr biqtur nae gar mr khawf ni jawr, ghovshaw naqliq 3 laf-anr biqtur nae gar mr-ir khawf ni jawr, ghovshaw naqliq 5 laf-anr biqtur nae gar mr-ir khawf ni jawr mae. Aqjeq baqda mirnae nga, pyurshuir maqjav lof nya laer noeq-awr pyurshuir pov ni gharduq, aqyawfmaf laejae laejae pov mae. Uqcif naqliq 7 laf 8 laf laf laer ghoflar, yuf-eu naqliq teumya laf maqya yuf ni arma, laejae laejae pyur shaq nya-e laer pyur javluf ni gharduq laer laejae laejae tov pov mae. Iqnan saflar pawdzer ni aqdui-aq sharnoeq sher. Saflar pawdzer tov-aer shaqmya-e laer noeq nar, aqdui-aq jir smrmuiq smrbaw bawlar mawf-eu tsawrhaq deuq pyurshuir pov lof-aer, guiqlanq saflar pawdzer tsawrshaq shaq nya laer ghae deuq jir ni ya sharpov mae laer mawf teuq ma de. Iqnan aqduimaf aqkaq ngeur cae, uqduq tanqnymr tiqpu lafkhoer taef-aer tiqsiq jav, nyiqsiq jav, smrsiq jav lawr, tiqgar navnav-anr dzaeq, 10 siq dzaeqni awqjav jer. Ngaq-anr aqcawq guv-aer myav ghof uqduq tanqnymr 10 siq dzaeqni jav laer aer teu ma. Nymq-mr bardawv lafkhoer sharnoeq sher uqduq tanqnymr ya siq jav nga lawr. Sawq-iq saq-anr tiqsiq jav, sawq-iq caef tiqsiq jav, sawq-iq har tiqsiq jav, sawq-iq siq nyiq siq mr siq jav lawr, sawq-iq paef lawq ni-aq tiqsiq jav. Tiqpu lafkhoer armyav siq jav nya sharnoeq sher nawr, ghawqmya siq jav-eu mae. Teu-aq aqgeu jeq gharduq nga laer ngeur nar, saflar paw tsawrshaq maqshaq-eu ni arbar teujeq mawrlar mae. Aerkhawf, aqduimaf taq-iq mirkhanq lafkhoer, par iqsaq-anr pawdzer haw-aer sher. Iqsaq mirkhanq-anr nanrma dovkhaeq laftav paw coer-anr haw-aer sher. Aqyawfmaf arnavni shaq nga. Tiq จังหวัด tiqmyanr naeq lafkhoer-anr uqduq tanqnymr tiqsiq maqnga nar maqjav-euq jawr nga siq. Tiq อำเภอ lafkhoer-anr lawr, aqjeq tiq อำเภอ la arnar aqjeq aer maqsiq lawr, ngar haw ni maqpar siqnya mya lawr. Tiq ur-eu lafkhoer-a laq aqjeq la lawr. Tiq อำเภอ lafkhoer-anr uqduq tanqnymr tiqsiq laer maqnga maqjav-euq. Garmanr kaq-eu 20 lo 30 lo laer lo teu tae tae ir-aer guiqlanq yashar ir-euq jawrnan tiqjawr lafkhoer tiqpov ir-eu teu-a ma. Teu navni shaq-euq mae. Nymq-mr aqduimaf aqkaq-anr cae sharnoeq-eu sher nawr, uqduq tanqnymr yawqha-euq pu-anr cae jav taq-awr nae lawr, jacur dae tersar gaqlar lawr, dawqcar car-eu tersar gaqlar, aqdui ha-anr kurkur-aer guiqlanq bishar ir ni gharduq, teu-aq garkanr yaef dzaeqdzaeq-eu mae. Aqduimaf uqduq tanqnymr tiqyawm jav myaq-eu baqda mirnae tiqjeq shaq maqngeur nya-aer laer noeqnoeq-aer, guiqlanq saflar pawdzer ghaq maqkhav larni daef daef jawr-eu tiqghaq deuq navnav jawr-eu dur laer ma. Aerkhawf yawqkhanq yawqmir yaw-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, nawr uqduq tanqnymr aqduimaf lof-aer maqjav-euq baqda mirnae, aqyawfmaf guiqlanq saflar pawdzer sharpov deuq arnavni sharpov nga, arnavni laejae laejae sharpov nga. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, aqyawfmaf guiqlanq saflar pawdzer teu tsawrshaq shaqnya laer noeq-awr smrmuiq muiqlar mawf-eu baqda mirnae lawr, aqyawfmaf laejae laejae-aer tov-aer mr-eu baqda mirnae mae laer aerdawq tsuif pyeuf ma ni. Nar, nymrcif ngar ngaeqlar-euq teu-aq, ngaeqshaq dzeur ma lawr. Ngar ngaeqpaq ghae jeq ngar ngaeqshaq dzeur mya 22 navtiq-euq heumya nar ghaq ma laer noeq ma lawr. YouTube pawdzer nar ni aerkhawf ni-aq, aqyawf garkawv aqyawf jav ngar, tiqpov navnav garkawv yawmanr nar-awq ngaeqmanr nya, tiqpov navnav garkawv yawnymr nar khawf ni-aq ngaeqnymr laer lawr. Heu 20 peu lafkhoer 30 peu lafkhoer heulof-aer ngaeq jir-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Nar nymr ngar maqya janr tiqjeq par jav nga siq lawr. Heugar aqdir aqma nar, heugar armar pyawq-anr bae tsanqbof bofdav nyani gharduq janr taq ma de. Aerkhawf tiqjeq maqngar lafov paw bofdav bofdav ni nya nawmaf janrnya taef-a lawr. Nymr povjawr-a ngar ไลฟ์สด janr-eu teu yawbae pov pyeuf-eu baqda mirnae, pyeufler nya maqpyeufler nya maqsiq, tiq ghaq hawlar maqsiq maqhawlar maqsiq-a ngar myavnuiv-awq maqpar mawrlar mya de. Aqjeq laer pyeuf khawf ni ngeur-iq heulof-aer tiq ghaq hawlar maqngeur-iq, maqjawr khawf ngeur-iq, armyav ghaq hawlar khawf ngeur-iq ngar, YouTube paw dawvdav gharduq heulof-aer janr ma laer noeqtsaev taq-awr nae lawr. Nymr povjawr beu yawqmir navluf yamawr dzoerlar nga nae aqjeq jeq mawr dzoer nga laer taef caf kuir nar Facebook page pawdzer-anr dawvdav nar nymr povjawr-aq teu guiqlanq dawqmaeq nar YouTube pawdzer dawvdav-eu laer noeqtmq taq-awr lavsav taq-euq ma de. Heugar urlar nae ya hawlar yawqghaq navluf lawr, ngaq-euq aryamq lawr, ngaq-euq garkawv uqdzan aqgeujeq garkawv uqdzan pyeuf nga laer ngeur nar, lawr วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ laer nga lawr. Aqdir aqmar marjawv ni ghae Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, Kalizaq-euq marjawv ni ghae Kalizaq daefjeq daefkawv, aqjox ghae daefjeq daefkawv pyeuf nga laer nar, mirtsaq heusiq-eu daefjeq daefkawv naeq-aer dawrnaq-ir jav-eu garkawv-anr tafler-eu mae. Nar teu hmq nar beu ngar yajanr par-aer ngar yamr par-aer jeq pyeuf nga lawr. Aqkar maeqhu paw nar heu navmaqtser mrmuiq dav nyani gharduq, nar heugar ngar heugar heu yawmuiq muiq-aer mrluiv nyani gharduq ngaq gharduq khawf ni-aq guiqlanq shar caw naeq laf yawq de. Nar, Kalizaq armur-anr saqlaq pyeuf-eu khoer ngar sharnaq-eu baqda mirnae, aryamq jav-awr ghaq jir-eu cuiv jav-eu baqda mirnae lawr, nuinoeq nuidur-eu teunav nar maqshaq-eu baqda mirnae, aryamq jav jav-aer beular taef ni gar heu mr davlef-eu gharduq laer janr taq ma lawr. Nar teu baqda mirnae, ngar daefnya jawrnya ngar mrnya sharnya ni gharduq lawr, aqduimaf yawqghaq navluf ghaq caw bif caw damq naeqlaf yawq laer gar kurcawq dawq pyeuf ma de. Heugar urlar nae ya hawlar-euq lawr, ไลฟ์สด ngae urlar nae hawlar-eu deuq maqaer lawr, maeqnan paw hawlar-eu deuq yawqghaq nav khoertav maqaer, Miqyaer nae oe-euq laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof uvlanr lafkhoer, aqduimaf-anr sheuqghae luf-awr aqduimaf-anr guiqlanq bif-awr nae, haiq muir-eu nar-eu gawr-eu โควิด nargawr nae yabuq yalawr-ir luf laer guiqlanq bif-eu ma de. Heugar nae arsaq saq ma. บ๊ายบายครับ.